ja aitab , ta on , nii . Mis mutas kust leidub, kallis neiu, ma olen näidanetud, lähme peitum, kambu lugu peetud. Tule, need on mingid normid patsaanid ju. Oi, mille. Soit 50 veel, siis 1K täis või? Tule, tegelikult 50 võiks ära teha 9 sõite, oleks juba minu meelest titi miti nagu selles suhtes. 9 sõite oleks titi miti nagu. Ma madalal kui Eesti palgad, nüüd poisega pässime me jonte Pärnumaa rannas ja taskud nii paksud, et püksi või pisiki nii popin ma tablete nagu popiksin biskvinni. Tead, mitu kontrolltööd võib nädalas olla, olen teadlikult 3, aga meil 4 ja ühel päeval ei või olla rohkem kui 1 kontrolltööd ja meil 2. Kuule, et sveti või? Mis see on mingi 4. Klassis või? Nalja teed või? See, mis sa arvad, et koolid peavad kinni oma seadustest või? Nalja teed või? Kedagi kotti, su kooli kott võib olla ka mingisugune, ma ei mäleta, mis see oli, mingi 7 kilo või 5 kilo või? No ma ei tea, Imo, ma ei ole mingi elus kordagi käinud niimoodi koolis, et mu mingi kooli kott oleks olnud mingi alla mingi 10. Ai, pile. Ikka madalal, roosa Chevy minu kruiser, ikka madalal, ikka madalal. Neli on vähe kontrolltööd, mõnel on 8K nädalas, jah, meil oli ka nagu, meil ei olnud nagu seda mingi arvestuste nädalaid ja asju nagu. Meil oli ka nagu kogu aeg oli mingi putsis teema, siis meil oli ka mingi vennad suruvad mingi, ei, te ei tohi teha, te ei tohi teha, mingi kedagi kotti nagu, see on realitelis. Ja siis kui sa ütled, et ei tohi teha vaata nii palju, siis nad on mingi, no jah, aga te olete ju nii lollid, et me ei saanud eelmine nädal teha. Aga me ju eelmine nädal ei võtnud seda teemat. Ei, no mis seal vahet on? Me oleks võinud eelmine nädal ka kontrolltöö teha. No aga meil eelmine nädal oli ka ajaloos kontrolltöö ju samal päeval. Ei, no aga mis see loeb? Siis oleks võinud üle eelmine nädal teha. No vaata, mingi siuke jutt vaata, see on endless shit. See on täielik pask, nii et ühesõnaga no one gives a fuck. Käi seal koolis ära ja ära ole väike vitt. Ja täpselt nii lihtne ongi. Saad täiskasvanud seal, siis oled mingi lähed mingi tööandja juurde. Sa ei tohi mulle nii vähe palka maksta. Seadustes on kirjas. Jah. Kui sa nüüd mulle kohe rohkem palka ei maksa, ma olen menti. Eri riigist usad mõlemad Skaania, kes Sherik, nad palid SoundCloudi põlemad No namer vennad oma urkas lihtsalt põlemas, jah Ma olen nuhku kõik, ma homid teinud nullis saja Ma ise alles 50, kui ma moodi vaja Kuniks olen topis, seniks ikka raban Ma võin lubada, ma teile trappin isegi ma madalal, jah Hei, trappin isegi ma madalal Rekkab rikkad kaenla allad, ilu untsid magavad Teate väga hästi, ma olen Skaania ka ei jama Ja mul 7 Gucci vööd, aga püksid ikka Mul on 7 Gucci rööd, aga püksid ikka madalad Ma ise käisin keskas niimoodi üldse, et kui mingi 11. Alguseni mul olid kõik õpikud ja asjad olid seal riietusruumis vaata lihtsalt viisin sinna ära ja mul oli iga päev oli kõik õpikud vedelesid riietusruumis ja iga päev oli kaasas üks suur see kuredi kaustik vaata ja sellega lihtsalt käisin koolis kõik Ja siis 11. Klassis oli see, et viskasin kõik pagassi, kõik asjad, kõik kooli asjad viskasin pagassi ja kuna ma käisin, tegin suitsu või siis mu sõbrad käisid suitsul, kui ma ise panin tupsu, see oli nii kui nii see, et me pidime õue minema vaata. Siis ma võtsin peal igat tundi, vahetunnis läksin tõin oma mingisuguse õpiku või mingi asja ära ja kogu muusika ja kodus ma ei teinud mitte sittagi nagu, täpselt nii lihtne oligi. Ja et kui sa käid koolis, siis sul midagi jääb ikka külge ja selle kolme peale sa teed selle kontrolltöö nii kui nii ära nagu kui sa just mingi retard ei ole nagu mingi luik on et selles suhtes, noh, inimesed on erinevad Davai poistid, ma nuud kapral hype, pane AIDS roed mängima tura Pane age roed mängima või? Ta ei mängi ju, ta ei saa Fortnite'iski hakkama Mitte sööma pederast? Jaa, tegelikult peaks süüa tooma küll, jah